Helo a chroeso i uchafbwyntiau Uned5. Fel ydych chi'n gweld, gafon ni dipyn o hwyl yn ffilmio'r rhaglen ola cyn dolig, a fel ydych chi'n gweld, mae pawb yn edrych ymlaen at y parti ywan. Mae hi'n dolig! Ydy, mae dolig! Sawl gwaith na Sioe yn ddangos ar y rhaglen tyfad? Croeso Uned5 ola 2009. Sean Corn, Chris Kringle, Saint Nick, Babon Natal, Dave Morros, yn Ffefryn ni, ei enw Hawaiian Can Coloca. Waw. Ei, cyrro mas o'n go on. Ac os ydych chi eisiau gwybod pwy oedd Sioe, cofiwch chwilio eitema drws y bac ar y wefan. Mae pawb efo gormod o dyrci ar ôl diwrnod dolig, dydy. Wel, sy'n eisiau chi boeni be wneud efo, achos mae Glyn a Geth yma i ddangos i ni be wneud. Wyt ti'n cael twrci dolig wedi'n cymryd? No, ddim awr. A be wyt ti'n cael ar ôl dolig, ar ôl cael ei cinio? A lot o stuffing, stuffing soup. A bychdan twrci arall, ie? Reit. Na, gyda'n stuffing twrci yn union, de. Ti'n rhywbeth sa'n ni'n gael yn y Ritz, di? O, fel a dwi fel chefs, di. Dwi'n chef felly. Dim bod fi wedi bod na. Ie, ie. Wyt. O, mae'n Gafodd Lenny sgwrs nadoligaidd efo'n gwestai ni. Ti'n meddwl pryd mae'r pobl yn gweud, o, mae'n nadolig gwyn. Beth sy'n rhaid digwydd yn ie, dwi'n mynd yn syml cwestiwn da. Ddim jyst eira ar fater o agor y drws ffrant a mae yna eira ar lawr. Diffiniad swyddogol yw bod plien, jyst un plien o eira, gorfod disgyn a do swyddfa tywydd yn Llundain. Dyna'r diffiniad. Dim ond un, ie? Dim ond un? Dim ond un. Dwi'n gwneud o'n fyny, fysa? O, ie, dwi wedi gweld yn thing. Deud lot yn dangos ti. 20 quid yn y bwc. Dyna pres i fi. Ro gynnu ni 3 criw yn y stiwdio dy Sul yn Sieni llun cynnig i Gymro. 885 oedd y sgor i giro. Gan i weld beth ddigwyddodd. 3, 2, 1 cynnig Gymro. O, gen i weld nawr. Liam, ti dal ar y blaen. O! Right, dyna drafod yn tex. 885 yw'r sgor i giro. 885, 885. O! 8-9, Liam, ti dal ar y blaen. O, right, dyna drafod yn. 885 yw'r sgor i giro. Mae Liam yn ystod fan'na yn edrych yn smug i gyd. Ydi ma fe! Sut chi'n teimlo 3,000 hanner? O, gret. Ie, be newch chi? Lot o help i clwb. Da ni am gael lot stafelloedd newid i'r clwb. Ie? Ie. Hei! So gyfarchiadau mawr i glwb rygbi Caernarfon, 2,000 o hanner o bunna. Preson dolig gwych, de. Sa'n byd gwell nag o'r presenter mor a dolig nag oes. Ond meddyliwch pa mor anodd sy'n gwneud, efo menig bocsio ar eich dwylo. O, mae Glyn yn dyfoddio! O, technic ddeg gan Glyn. O, Iolo, Sian i ddechrau dda, da iawn. Glyn yn defnyddio'r danedd fyna. Iolo, o, mae Iolo di agor i'n fyd. Wel, dyna ni rhaglen ola 2009 di bod. Cofiwch ymuno fo fi eto yn 2010 a fwy o uchafbwyntiau Uned5. Cwbl sy'n ôl i ddeud dwi'n dymal ydy Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda i chi gyd.